Regional. Idol John, please come in. Nagunodan na ti La Union Treatment and Rehabilitation Center iti kakatuwa na pamadayaw wano Excellence Award kalpasan na ti panang sabit da kada iti so amin national standards iti rehabilitation services. Pabenda ito iti hustok and practical at supervision ti Department of Health. Sigun kini Dr. Marvin Munar, manipod iti Treatment and Rehabilitation Center La Union, Chief of Hospital say, nagunodan da tinangatong score gapu iti panagkumit da asang sangkamaysa tapno magunodan da dagiti serbisyo para man ti panangasistir da kadagiti pasyente ken financial management. Imbatad na akali kagumanda ti panangsurod iti local ken international standards kasi ti panakipagpaset da iti International Organization for Standardization wenno ISO certification ken iti performance governance system. Pinadakamat a health facility ket isu ti kaunaan amin diti Pilipinas. Adin malan ti performance governance system ken na-awardan da manen iti November 2024. Iti agdamaket addaan na ti La Union Treatment and Rehabilitation Center iti 37 a lalaki ken 10 a kliyente. Idinto adagiti 10 a babae a kliyente. Idinto adagiti 10 nga imununan anak akit nakaradwar maternity programa. Kabayatan na pinunduan pa iti Department when iti Dangerous Drugs Board, kinato a pasilidad iti 4.9 million pesos para itinayon a confirmatory drug testing laboratory ken health-related services building. Tapno nag-adupay dagiti may serbitin na sa o kapasel. Kaduwa iti 99.5 back from Lawag, Idol John 15, Tatak, Urban.